José Félix Estigarribia, Ojaí David Galeano Olivera, Ararejesá, Tetán Ocajare Caraguataipe, Upepereicó, Derujan de Si, Mateo Casilda, Janepejenguendi, Nemitanusubo, Oicón de Jehuí Tetán Guariní, Abeirejo, Tetán Ambuere Arandure Cabo, Umihuireyu, Jaremba Apo Ayala Iquere, de Recopotín, de Catupiri, de Piaguazú. Upente ou Ñonainovaí, Janeserejo, Chaco Pisinovo, Reye Porabo, Jauicón de Jehuí, Motenón de Jara, Jareizambujiña Neretami, Maimá Ñonainome, Boquerón Corrales, Toledo Nanagua, Campo Vía Ingavi, Jambué Tendarubi, Piapín Barete, Japi Aguazupe, Nendivio Puitá Mandu Anamime, Rojas Silva Franco, Caballero Irala, Yacaré Valija, Emiliano Re, de Gendivecuera, Pelle Pita Sowi na Peñeme Ei, Pejupi Guate, Paraguay Poiwi, Ponaite Así. Dereje Ae, Coñaneretá, Daikusuwei, Uveio Pua, Oyetibiro, Ojote Nonde, Oyupi Guate, Omimbio Yayay, Haipi Arori, Ñonaino Opavo, Oicón de Jehuí Tetán Ruishá, Japeten Ara, Rebebe Yahvé Nerembirecondi, Reyujuta Pere, Tecobe Pajá, Upeba Oyejú, Altos Oinjame, Amó Ibate, Dénico Jae, José Félix Estigarribia, Cuimba Epiapí Jaiñarandúa, Derera Opitama, Mandu Anamime, Doye Omo Ay Araca Ebe. José Félix Estigarribia nació el 21 de febrero de 1888, ingresó al ejército en 1920 y falleció el 7 de septiembre de 1940.